the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John chapter 1, verse 1. Tatoy manen ti kabsasyo nga ni Pastor Ricky, iti lost and found, sapay kumata, detoy nga Domingo ken deting aldaw, naragsak tayo, ken babaen ti parabor ti Apo, nabalasiwan tayo manen, iti makalawasen, babaen metlaing iti parabor na. Ket kuna kalangaro den, sapay kumata, nakaradkat tayo deting aldaw, nang runa iti napisikalan tayo, ta do di kitig saksakit, di kitig nga tiyempo, ket Pastor Ricky will be right back, please do not change your channel, nimbag nga bigat tayo agad.